ricordo qui. È il momento di digerire un po' tutti quanti assieme, ok? Quindi cercate di seguirmi, grazie, ok? Pollice avanti! Pollice avanti! Gomiti indietro! Pollice indietro! E ciu ciu cia, e ciu ciu cia, e ciu ciu cia cia cia, e ciu ciu cia, e ciu ciu cia, e ciu ciu cia cia cia. Pollice avanti! Pollice avanti! Gomiti indietro! Pollice indietro! Ginocchio piegate! E ciu ciu cia, e ciu ciu cia, e ciu ciu cia cia cia. Ancora! Ti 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 ti